Aqyuif nyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma te arlawq. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrtawv arjeq yaer byanguq nae maeqtaq-euq ardanqbae sanqbof aqyawf deuv aqyawf-aer tiqkawv lof-aer narhaq geuflar kar-eu. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Shawrpaw laqkhaq caer-awq. Iqnan uqshoe car-awr nae jaceuq-eu zawr muiq mae de. Khoerjeq tiqghaq tirghaq lafkhawf taev naeq sher yawmuiq mae laer de. Mir dzeurlaf ngae aqduimaf ardanqbae-eu sanqbof deuvma 50 keuvni-euq dzaw keuvle. Aerlawr hawrkhawf ni-euq khanqdzeur taq-euq jaqlaf deuvma 5-anr nae 10-anr keuvni. Teumirnae deuvma 5-anr of khof ir-awr nae heukhof lafkhoer deuvma 10-anr keuvni dzaw keuv ma de. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 50 deuv jav gar 52 pov byanler nga, nyiq khof ghae-anr nae yamaeq jir nga arlawq. Teumirnae haeq iqnan-aq ardanqbae-eu sanqbof deuvma 5-anr nae Aqdaq-euq tsuifga Noraq-anr keuvni laer arlawq, เชื้อสายของอาดัมจนถึงโนอาห์ heu garkawv-anr tafler-awr nae aqduimaf tiqkawv lof-aer dzaw ma arlawq. Jaceuq sanqbof deuvma 92 deuvzaq 13 aer-eu, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า De haeq khoerjeq Miqyaer-euq dawq dzaw-eu Miqyaer-euq dawq narhaq-eu heu-aq, Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawrlar-eu jeq pyeuf mae. Khoertav nar, dov-ir ngae tiqjawr aqjeq-a, daefzir khoer bawle zale le muiqlar parlar maerlar baelar-euq mae arlawq. Teumirnae Miqyaer-euq dawq-anr povtser kar-eu, Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 aer-eu, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี Tiqkawv lof-aer aer par gui kar-euq arlawq. Heugar aqduimaf laejae-awr nae, de guiqlanq huiqma yawqghaq navluf heugar jawr-eu yawqghaq navluf, khoerjeq sanqbof yurtaq-awr nae bofanr taq-awr nae, maqhaw ni dzawgeuf jeq aqyawf jeq aqyawf aerluf-eu mirnae zawr muiq mae de. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 tiq nyiq smr, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี Ngar aernaeq nya, Miqyaer-anr dawq-anr dawqpae taq-awr nae yawdaef daef nar, sanqbof dzaw khawf nya-ir-a. Ngar aernaeq nya, gar mr khawf mrtaf-eu yawawq-a nar mr-eu khoer laqkhaq caer-a. Hawr nae cawqpov khawf teunav nar maqshaq-a. Ngar aernaeq nya, haeqgar yaerdawq khawqnymr yaerbof dzawle-euq ngar mirnan guiqgui jawr-euq sanqbof kof dar maqdzaw jir-euq tsawrhaq yaerbof heugar dzawle nya laer, aqyawfmaf miqzaq deuq-aq ปริญญาตรี dzaw jir-eu deuq sheuqza nga laer povmawr le nga. Aqjeq mirnae tov sheuqza nya nga. Miqyaer dawq-anr pov mirnae, Miqyaer-anr dawqpae taq-eu mirnae ngar aernaeq nya. Nawr Miqyaer-anr dawqpae taq ngae, Miqyaer-anr povmawr ngae, yawmuiq jeq ya povmawr mae arlawq. Oke, Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 18 tiq nyiq smr, ngar nawq-euq zanrdawq-euq lafkhoer anr-eu zanqler paq-aer muiq-eu jeq mawrnya ni, ngaq-euq myavnuiv-anr pannaeq laf-awq. ขอทรงเปิดตาข้าพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะเห็นสิ่งอัศจรรย์จากธรรมบัญญัติของพระองค์ Ngaq-euq guiqlanq shardawq pyeufma yawqnan navluf nan nae, Miqyaer-or, ngaq-euq saflar-euq myavnuiv panmaeq naeqlaf-awr nae, nawq-euq dawqmaeq mawf-eu jeq bi povmawr nya naeqlaf. Miqyaer sarjax zif-awr nae bi povmawr naeqlaf. Yawjeq majeq ngar ardanqbae sanqbof deuvma ngaq heu tiqgar-iq tiqjawr-iq maqmaeq haw-aq. Miqyaer-eu nawr ngaq-anr deuvma aqyawf deuv aqyawf-aer dzawgeuf-eu jeq maeq laer aer-eu teu laeq aqjox maeq-ir-eu, khoergar tsawrhaq-euq tsawrmyanr, 10 ghaq-euq tsawrmyanr, aerma zaq jawrle-awr nae shir-euq mae, heumyav khof khawvlar-awr nae shir-euq mae. Dzawgeuf par ghae lawnmr-aq, dzawgeuf taef aerkhawf dzawgeuf nya-eu jeq maqngeur beu aqyawfmaf, kof yarkhof daef, shif yarkhof daef, ghoeq yarkhof daef-eu aqjox dzawgeuf-eu teu. Aerkhawf, Iqnan tiqkawv lof dzawgeuf-ir ma. Ngar Miqyaer-euq dawq-anr povtser-eu mirnae Miqyaer ngaq-anr maeqnaeq laf-eu jeq, ngaq-anr ghaq za lar-eu jeq, nawq-anr khawf ghaq za ler taef-a laer jan ma de. Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 59 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, ngar ngaq-euq garma deuq-euq garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ Heugar jawr-eu maqngeur nar irkanr paw jawr-eu tiqghaq navnav, nawq-euq aqkuir Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq ler-eu paw ciqpyawr luf le laq? Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu gar nae ghawq-ir luf le laq? Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq naeq-aer cawqcawq luf le laq? Cawq yur baw gharduq maqngeur nar jaqmyawf myawf luf le laq? Maqngeur nar smrkhoeq khoeq luf le laq? Maqngeur nar aqbur aqli garkawv tafler-awr nae maqshawr-eu jeq anr luf le laq? Teu Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq ler nar, nawq-euq aqkuir Miqyaer-euq dawq jav paw ciqpyawr khof laf? Mqmaq maqbyav yarzir dzeur-ir nar hawr aqmeq laer aer-eu aqjox aqjox geuf-a jeq. Ngar tiqpov par aer ma de. Nawr, nawq-eu daefzir, nawq-eu nuima teu Miqyaer-euq dawq-anr nae kaq-ir luf nar, nawq-euq aqkuir Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf-eu paw ciqpyawr khof laf. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq yaerbof-euq yaerdawq-aq, uqmir-euq lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq-eu baoq aryaq pyeuf mae. Arlawq, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, puq haw mawr haw gar dawqpae ta. Maqmuiq laer taef khawf maqngeur. Aerkhawfni, puq haw mawr haw gar nuima maqhuiq nya. Tiqghaq mawr tiqghaq puq-eu maqdur ler-eu mirnae, tiqghaq navnav dzaw sawr-eu gar nuima huiq-a. Dzaw sawr-eu maqmuiq-a laer aer maqngeur de, dzaw sawr-eu yawmuiq mae. Aerkhawf ngar narhaq nya. Dzaw sawr-eu yawgor laer aer-eu, dzaw sawr-eu aqgeu jeq, mirtsaq-anr nae mqtav mirkhanq-anr shuiqkeuv lef nya-eu dzaw sawr-eu aqgeu jeq jav-a. Irnov ngar aernaeq nya tiqjeq jav taef mae. Mirtsaq khoertav dzaw sawr-eu tiqjeq mqtav mirkhanq-anr maqsheuq keuv lef nya. Arlawq, dzaw sawr-eu tiqjeq navnav Miqyaer-euq dawq-anr nae dawrnaq-aer par jav siq, tsawrhaq armyawf nae lar laer maqsiq-a. Teumirnae nawr armyawf navtav-anr maqpoeq-eu mirnae, nawq-anr beusaef dzaq khawf tiqsheur nga laer, hawlar nar aqjox-aer sharnoeq nya. Maqngeur-a, maqngeur-a. Ngar armyawf nae lar maqngeur. Ngar Miqyaer nae oe-euq mirnae, ngaq-anr yaeqbawq-aer maqjanr khmq-a. Ngaq-anr yaeqbawq janr-eu khoer-aq, Miqyaer-anr janr-eu jeq pyeuf-a. Ngaq-anr muir-eu teu-aq, Miqyaer muir-eu jeq pyeuf-a. Ngaq-anr maqmuir khmq-a. Tiqghaq navnav zanrtaq khoftaq, zanrtaq khoftaq yawmuiq mae de. Aqgar jawr-ir khawfni, aqyawf gar aqyawf zanrtaq khoftaq-anr jan. Aerkhawf zanrtaq khoftaq teu yawqgar navluf tiqgar dur-a laq? Maqdur-a. Yawmuiq mae. Aerkhawf maqbyan jir-a. Yawqjawr navluf, yawqgar navluf, yawqghaq navluf-eu gharduq maqbyan jir-a. Byan jir-eu zanrtaq khoftaq Miqyaer-euq dawq mae. Yawqgar navluf, yawqzir navluf, yawqghaq-euq navluf gharduq maqpov maqpar lar-eu aqgeu mirkhanq-anr khawf, aqjeq-eu tsawrjeuq lawr khawf, Miqyaer-euq dawq maeq-eu heu-aq, haeq heu mae. Gordzaeq dzaeq-eu zaqsiq tsawrganr, mqtav mirkhanq-anr sheuqkeuv le nya-eu, mirtsaq khoertav nae mqtav mirkhanq-anr sheuqkeuv le nya-eu zaqsiq tsawrganr nuijeq maqjav. Miqyaer-euq dawq-eu zaqsiq tsawrganr taef-aer sheuqkeuv le nya mae. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae daef-eu dzaw-eu sawr-eu tsaq mae laer ghaq bif mawf nya de. Nawq-eu daefzir lafkhoer Miqyaer-anr siqnya-eu teu-aq, yawdaef daef-eu lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf mae. Nawr sanqbof dzaw khawf, dzawganr nya, dzawgor nya, gar mr khawf mrmuiq nya. Arlawq, nar cawq povmawr-eu khawf, Miqyaer-anr siqnya-eu cawq pov-awq laer ghaq bif mawf nya. Arlawq, teumirnae Miqyaer-euq dawq dzaw-eu teumirnae yalaejae-a. Arlawq, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-eu de. Dzeurlaf ngaejawr-anr, Yaqkov hawr-eu Yorsaev daefpoeq-awr shir-eu garkawv nae dzawgeuf le. Arlawq, ardanqbae deuvma 50 บทเรียนห้าประการจากการสิ้นชีวิตของยาโคบและโยเซฟ arlawq, dzawgeuf-eu ardanqbae jeq aqjeq laer, gaq-eu tsawrhaq shir ngae tsawrngoer ngoer-eu-aq, muiq-awr tsaq-eu jeq pyeuf-eu mae. การไว้ทุกข์เมื่อคนที่เรารักจากไปนั้น เป็นสิ่งที่ดีและควรทำ Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, arnavni noeqpoeq-awr noeqmuiq-aq, arpoeq bif peuq-awr shaqghaq naeq-eu garnae mawrlar-eu mae. การให้คุณค่านั้นเห็นได้จากการยอมจ่ายราคาและการบาป Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, iqbax naq-eu tsawrhaq yawqhar yawqha iqbax maqpyaeq-aer, aqcawq iqbax maqpyaeq-a laer noeq-eu mae. คนที่รู้สึกผิดไม่สามารถยกโทษให้กับตนเอง และคิดว่าคนอื่นไม่ยกโทษ Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tsawrhaq aqdir iqbax pyaeq-awr, Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae hawnya-eu mae. คนของพระเจ้ายกโทษจริง และมองสิ่งต่างๆ จากมุมมองของพระเจ้า Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, daefpoeq-eu daefzir khawf, shirzamq tsaqlar-euq nar yashir-eu mae. แม้ดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่า ก็มีวาระสุดท้าย Arlawq mirnan khawfni aqbawr tuf laer kur ghaq-anr tsawrshir duq ler-eu ma. Arlawq aqyawf-anr ghawqshaq zawr gaqnya. Arlawq irnov tiqpov paq-aer keuv ma. Nar khoerjeq dzawgeuf-eu ardanqbae deuvma 4-anr arcuiv ทบทวน ir ma. Heugar nae yale tsaf ghae-eu mirnae, ardanqbae deuvma 4-anr heugar Gaqirnav hawr-eu Aqbeqlav-euq garkawv-aq, nar aqyawfnyaf-euq daefzir-anr nae uqduq tanq-eu nyiq jeq mawrlar arlawq. Heugar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq yawkawr kawr ir ma arlawq. Dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq nga. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr tiqghaq tiqdanr bitsoeq-eu laer bidaef le-euq mae. De tiqghaq tiqdanr bitsoeq-eu laer bidaef le-euq khoergar yadaef tsoeq nga lawr. Mirtsaq tanqkhawr heu marpaef paef luf nga. Marpaef paef luf-eu mirnae yawmuiq jeq yoerdov jir luf nga. Ircuf yoerdov dzae-eu lof-aer, teumirnae nawq-eu daefzir teu khawf marpaef paef luf gar heugar pawqtsoeq tsoeq-awr nae yawmuiq jeq maqbi yoerdzae-eu laer, ircuf maqbi yoerdzae-eu laer, mirtsaq heu siq jawrduq jawrmuiq-eu jawrduq nawq-eu zawqjir, nawq-eu pu, nawq-eu tsawrjeuq tsawrca teu anr pawqtsoeq tsoeq-eu gharduq, gardanr bitsoeq-eu gharduq, Miqyaer nae nawq-anr bidaef le-euq mae de. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Gaqirnav nae lawrnaeq-eu jeq-anr Miqyaer maq hageuf-aq. Gaqirnav nar ardov ghaq nga. Ardanqbae aqyawf tsawrmyanr hawsher nawmaf. Gaq-eu ardanqbae ngae gaq-eu jeq nga. Aerkhawf ir ir nya laer irnav ghae nga arlawq. Maqgaq ni pyeuf-ir nga. Gaq-eu khoer irnav ghae nae saef saef shaw nga lawr, aqyawf nyi-a lawr. Nawq gaq-eu jeq taqbi irnav de. Aqmeq. Aqyawf aqnyir-anr maerjuir juir nae arlawq, Miqyaer aqyawf nuima-anr gaq-eu khoer nuima maqshawr nga laer Miqyaer maq hageuf-aer. Ok, dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Aqbeqlav nae lawrnaeq-eu jeq-anr Miqyaer hageuf-eu mae. Arlawq, Aqbeqlav aqnyir ghaq nuima shawrjaev ni Miqyaer-anr lawrnaeq gar, de nawr Miqyaer-anr lawrnaeq gar nawr aqjeq lawrnaeq le? Laer khoerjeq ya civ nyaef lar ma laq? Aqzaq maqtsanr laf laq? Mawrner ya tsanr laf-euq gar nae maqtsanr laf laq? Nawq-eu nuima teu mae. Nawq-eu nuima tsanr laf ma laq? Nawq-eu nuima yurlaf ma laq? Nawq-eu aqlaf yurlaf ma laq? Haeq Miqyaer lawrnaeq-eu jeq aqlaf bafdir-awr, nawq-eu tersar haeq teu mae. Miqyaer-anr lawrnaeq-eu jeq arlawq, teu lawrnaeq ngae Miqyaer nuikhanr shir mae de. Aqbeqlav lof-aer lawrnaeq kar-eu arlawq. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, Gaqirnav iqbax-anr bihuiq lar-awr, Aqbeqlav-anr saef-euq mae. Nuima paer-eu iqbax khoer bihuiq lar-awr nae, aqdui-euq daefzir lafkhoer iqbax yoeq anr taq-euq khoer maq lavsaef nar, maqnyaef pyaev nar lawr. Iqbax-anr ya nyaef pyaev-a aer sher. Iqbax-anr ya nyaef saef-a. Maqngeur nar, iqbax teu huiqlar-awr nae lawr, tiq ghaq ngar mawr-iq, nyiq ghaq nga siq, tiq ghaq arlawr cu taq-euq khoer, aqyawf-euq arlawr nae bi tov saef. Tiq ghaq khaqlaq cu taq-awr nae, yawqjawr yawqmuiq gar nae khaqlaq khoermawr aqyawf shiq mif-euq za-awr nae aqlaf bi kawf khaeq. Iqbax de, yawbyawq-anr dur gar nae laqkhaq caer lar gar dur gar nae, nawq-anr tov saef lar, nawq-anr kawf saef lar nya. Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer iqbax-anr yarkhaq dar ngae, ghawqshaq gaq-eu mae. Arlawq, Miqyaer yarkhaq dar mae de. Maqmuiq-eu gar yarkhaq dar mae, diqdiq-ir maeq mae. Aerkhawf Miqyaer ghawqshaq gaq mae de. Ghawqshaq gaq mae de. Dzeurlaf ngae pov dzawgeuf-eu tiqjeq javle khoerjeq Lurbeq-eu hawr-eu, Surmoq hawr-eu Leqbir-anr nae, iqbax mr-eu tsawrhaq-anr khawf iqbax sharpyaeq nar Miqyaer iqbax pyaeq-anr nae zmq mae. Aerlawr hawrkhawf aqjeq-aq, yawqha nae saeq-eu aryoeq khoer yayaeq mae laer dzawgeuf ma arlawq. Khoerjeq Miqyaer Gaqirnav-anr iqbax pyaeq-a. Aerkhawf ni aqyawf-anr aqyawf nae saeq-eu siqyoeq khoer lawr yashaq, aqyawf caev caev-aer yashaq arlawq de. Khoerjeq Miqyaer naeq-aer maqpar cawq nyani yarkhaq dar gar yadaq-euq mae arlawq. Oke, iqnan-aq aqduimaf tiqkawv lof-aer Ardanqbae sanqbof deuvma 5-anr nae Aqdaq-euq tsuifga Noraq-anr keuvni dzawgeuf-eu jeq arlawq. บทเรียนห้าประการจากเชื้อสายของอาดัมจนถึงโนอาห์ aqjeq jeq javla laer tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma arlawq. Ardanqbae lar gar Ghaqkhaer deuvma 17 deuvzaq 26-anr nae 27-anr haeq laer aertaq, ngaq-anr zawr yaler-eu tiqdawq nya heu arlawq. Ngar khoerjeq Ghaqkhaer Pawrluv heudawq ngaeq ngae, khoerjeq Aqteq meuq-anr jawr nae ngaeq-a arlawq. Gawqjawq tiqjawq-anr jawr nae, ngar aqyawf nae ngaeq-eu khoeryamq maqir keuv-aq. Aerkhawf aqyawf nae ngaeq heudawq ngaeq-eu gar ya irkeuv haw ma arlawq. Heudawq arlawq khoerjeq Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-euq teu aqjox jov nga laer aqjox aertaq nga laer aernar, Ghaqkhaer deuvma 17 deuvzaq 26-anr nae 27 aer-eu tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, aqyawf tsawrhaq tiq ghaq-euq shiqshaq-anr nae taef-aer, mirkhanq-euq tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr bae-euq khoer-aq, mirtsaq taqkhawr doeni bijawr-eu gharduq mae. Aryamq arlawr hawr-eu yajawr-eu mirkaq khawf, ardanq bae ngae nae noeqtsaev taq-euq mae. Khoer-aq, tsawrhaqzaq noeqtmq-eu lafkhoer aqyawf-anr yasawv haw-awr yamawr ni, Sanqpaq Miqyaer-anr bi sharpov-eu gharduq mae. Miqyaer-aq, aqdui yawqghaq navluf-anr nae garmanr maqkaq gar jawrluf-eu mae. Aqdui-anr nae garmanr maqkaq gar jawrluf-eu mae laer aernar, aqjeq aermawf nya? Miqyaer-aq, yawqghaq navluf-eu dawqpae jawrluf-eu mae. Iqnan maqjan lar-eu tsawrhaq deuq aqkaqzaq ngaq mirkhanq shif mirkaq-anr jawr nga laer aer nga lawr. Haeq teu aqjeq mirnae nga aernar, haeq gar hawsher. Aryamq arlawr hawr-eu yajawr-eu mirkaq khawf, ardanq bae ngae nae noeqtsaev taq-euq mae. Khoer-aq, tsawrhaqzaq noeqtmq-eu lafkhoer aqyawf-anr yasawv haw-awr yamawr ni, Sanqpaq Miqyaer-anr bi sharpov-eu gharduq mae. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer-anr bi povmawr-eu, bi sawv haw-awr nae bi povmawr-eu gharduq Miqyaer bijawr-eu nga laer mawrlar mae arlawq. Teumirnae iqnan ya dzawgeuf-eu garkawv aqjeq-anr nae-a laer, Aqdaq-euq tsuifga Noraq-anr keuvni เชื้อสายของอาดัมจนถึงโนอาห์ arlawq. Dzawgeuf ardanqbae jeq-anr ir ma de. Dzawgeuf ardanqbae-eu jeq-aq, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr aqyawf-euq shaevdzeuf-anr durni bae-awr dawq ngaeqghae naeq-euq mae. พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ตามพระฉายาของพระองค์ และอวยพรเขา arlawq. Miqyaer Aqdaq hawr-eu Erbav bae-awr nae arlawq, khoerjeq Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae khaqlo yur-awr nae bae maeq lawr arlawq. Yurkhar taq-eu, khoerjeq nuima yawghanr nga aer ma ngar beu. Khoerjeq khaqlo yur nae bae-eu jeq nga. Khaqlo yur nae maqnga arlawq, mirtsaq shaqjaev yur-awr nae-euq bae-euq mae arlawq. Tsawrhaq-euq daefzir lafkhoer narhaq-eu, huiq-eu narhaq-eu dawq aer sher. คำถามยิ่งใหญ่ Huiq-eu narhaq-eu dawq oeq dawq jav nga. Ardanq bae-eu dawq-aq, tsawrhaqzaq aqgeu gar nae oe-euq la? Nyiq dawq tiqdawq-aq, aqjeq ghae-eu yadaef-eu la? Yawdaef daef-eu heu aqjeq gharduq yadaef-eu la? Smr dawq tiqdawq-aq, shaqzanq keuvle ngae aqjox-aer yajanr la? Shaqzanq-anr aqjox-aer yadaq-eu la? Oeq dawq tiqdawq-aq, daefzir arsaq saq gar aqgeu gar saq-ir-eu la? Daefzir arsaq aqgeu gar saq-ir-eu la? Haeq ngar heu oeq dawq yur-awr nae, taq-iq tsawrhaq-anr maqaer, pala-anr maqaer, haeq heu yur-awr nae ja sawr ma. Arlawq, ja sawr ngae tiqjawr de, taq-iq tsawrhaq khawf, pala khawfni-eu Kalizaq geuflar gar yamawr-euq ma. Arlawq, aqyawfmaf-anr narhaq ngae ja sawr naeq ngae, khoerjeq lawr, mirtsaq khoertav zaqsiq tsawrganr zanrsanrkhof ghawqmyani jav. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-euq dawq taef-aer aqdui nuima tmqjawv ni ghae lar paq-aer aerkhof naeqlaf nya-a, Miqyaer dawq mae de. Hae, aqdui aqjeq-anr jan le laer ya aerkhof nya, hae heu narhaq lar-eu heu oeq dawq-anr nawr aerkhof nya-awq. Aerkhof nya nar nawq nuima tmqjawv ni ya, nawr aqjeq-anr janluf le, aqjeq mirnae jan-eu le laer hae yawawq-aer ya aer nar, tsawrhaqzaq aqgeu gar nae oe-eu la? Aqmyawf-anr nae oe-euq mae arlawq, ngeur mae-aq? Aqgar nae oe-aq? Miqyaer nae baenaeq laf-euq mae. Haegar aertaq nga lawr. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr aqyawf-euq shaevdzeuf-anr durni bae-awr dawq ngaeqghae naeq-euq mae. Jeuq le or le-awq, myaqlar baelar-awq, mirtsaq khoertav jawrbyan jir-awq laer aer-euq lof-aer, arlawq dawq ngaeqghae naeqlaf-euq lof-aer pyeuflar-euq mae. Teumirnae Miqyaer nae bae-eu mae. Aqjeq ghae-eu gharduq yadaef lar aernar, caeryar bimr le nga. Caeryar khoer-aq guiqlanq saflar paw gar bimr le nga. Tiqnan keuvlar ngae-aq, irkanr ghofler ma. Arlawq mqtav mirkhanq-anr ghofler ma. Khoerngae tiqjawr caer pi-awr ya ghofler-a arlawq. Jan-eu tsawrhaq deuq sheuq-awr nae mqtav mirkhanq-anr ghofler ma arlawq. Shaqzanq yamawr ngae aqjox yajanr la? Haer jirbaq dawr-ir mya ngeur mae laf? Yawqhar yawqha lavsaef-ir-eu laf? Maqngeur-a. Yeqsur kur-awq. Yawqghaq navluf nuima maqsar-eu jeq, maqawq-eu jeq, nuima suqsaq lar-eu jeq, nuima narlar-eu jeq, gardzaq garkawv yamawr mae nawq. Aerkhawf yawzaq deuq-aq maqya mawr dur nawq, yawzaq deuq yamawr mae laf? Yamawr-eu mae. Tov nar Yeqsur-anr yaghoe mya ma-aer laq? Aerkhawf tsawrkhav khavlar nar maqya mawr paq le. Tsawrkhav khavlar khawf yamawr mae laq? Teumirnae tsawrkhav khavlar khawf Sanqpaq Yeqsur-anr yaghoe-eu nga ma-aer arlawq. Haer heu mae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq. Aqdui ircuf-anr gapuf taq-awr nae jawrgar dawq yawmuiq maeqnaeq laf-eu taef-aer maqngeur, Sanqpaq Yeqsur oe-awr nae gheudov naeqlaf mae. Hawr nae daefzir arsaq geu gar saq-ir la? Lmqbymr-anr saq-ir-eu mae arlawq ngeur mae laq? Lmqbymr-anr saq-eu mae laq? Heugar saq tsaev tsaev-eu mae laq? Maqsaq, shir-eu gar maqsaq-a de. Shir-eu gar maqguv khawf ghaq-anr yawqghaq navluf yashir mae. Aerkhawf aqjeq-anr guv paq la aernar, shir-euq nar aqgar ya ir-eu khoer mq mae. Guvlar paq ghae-eu nawr Sanqpaq Yeqsur maqjan nar, aerkhawf Sanqpaq Yeqsur jan nar, shir-eu khawf guvkhar maqza, shir-euq nar khawf mqtav mirkhanq yajawr le mirnae guvkhar maqza. Arlawq teumirnae, haeq heu Kalizaq yawmuiq paq-aer aerkhof nya ma, nawr yawmuiq paq-aer aerkhof nya de. Haeq heu narhaq-awr nae binoeq taq mawf nya heu narhaq-eu yawhuiq heu oeq dawq arlawq. Ardanqbae-eu deuvma 1 deuvzaq 26 tiqkawv lof guima tiq nyiq smr, Miqyaer aer-eu, aqdui-euq shaevdzeuf anr-eu aqdui-euq arghaer arnaq-anr durni tsawrhaqzaq-anr bae kar-eu. Khoernar, iqmalavshav-euq ngaqshaq hawr-eu mqtav-euq arjir cu nya-eu jeqzaq hawr-eu mirtsaq dawqtawvluf, mirtsaq khoertav joejoe-aer kharcan-eu jeqzaq yawqjeq navluf-anr aqyawfmaf nae bi uvlanr taef-a. Teumirnae, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-eu-aq, bi uvlanr-eu laer, bi dzoeq-eu laer, dzoeqdzaq bimr-eu laer, bi haw bipyav-eu laer, gar bimr-eu laer bae ngaq arlawq. Teumirnae, aqdui de gar mr yamr-eu teu-aq, iqbax-euq baqdanae yamr-eu maqnga. Iqbax maqjav lar minav-aer, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae, gar bimr-eu laer bae-aq, gar maqmr nar, daef-eu maqbyan-a arlawq, daefzir maqbyan-a. Teumirnae, Yeqsur ghoe-awr nae mr ngae tiqjawr laqkhaq caer-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Ardanqbae deuvma 1 deuvzaq 27 tiqkawv lof-aer, khoermirnae, Miqyaer aqyawf-euq shaevdzeuf-anr durni tsawrhaqzaq-anr bae-euq mae. Aqyawf-anr bae ngae, Miqyaer-euq shaevdzeuf-anr durni bae-euq mae. Teu-aq, ardanqbae-eu deuvma 5 deuvzaq 1-anr nae 2-anr keuvni hawngae dzawgeuf-eu jeq dovlar mae arlawq. Ardanqbae-eu deuvma 5 deuvzaq 1-anr nae tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, heu-aq, Aqdaq or nae jawrle-euq tsuif boftaq-euq sanqbof mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae nan-anr, aqyawf-euq arghaer arnaq-anr durni bae-euq mae. Aqyawf zaqyo aqli hawr-eu zaqmiq aqbur bae-euq mae. Miqyaer aqyawfnyaf-anr bae ngae nan, dawq ngaeqghae naeq-awr, aqyawfnyaf-anr tsawrhaqzaq laer myanrnaeq-euq mae. De, Miqyaer aqyawf-euq shaevdzeuf-anr durni baenaeq-awr tsawrhaqzaq laer myanrnaeq mae laer aertaq-euq mae. Haer heu-aq, teumirnae tsawrhaqzaq aqgeu gar nae oe-a laer byacaevni toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf mae. Tsawrhaqzaq Miqyaer nae bae-eu mae laer uqshoe gui-eu khawf tiqpov par gui-ir ma. Ghaqkhaer deuvma 17 deuvzaq 26-anr nae 27-anr keuvni, aqyawf tsawrhaq tiq ghaq-euq shiq-anr nae taef-aer mirkhanq-eu tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr bae-euq khoer-aq, mirtsaq taqkhawr doe keuvni bijawr-eu gharduq mae. Aryamq arlawr hawr-eu yajawr-eu mirkaq khawf, ardanq bae ngae nae noeqtsaev taq-euq mae. Khoer-aq, tsawrhaqzaq noeqtmq-eu lafkhoer aqyawf-anr yasawv haw-awr yamawr ni, Sanqpaq Miqyaer-anr bi sharpov-eu gharduq mae. Miqyaer-aq, aqdui yawqghaq navluf-anr nae garmanr maqkaq gar jawrluf-eu mae. Haeq teumirnae, yaerbof yawoer ardanq bae-eu sanqbof lafkhoer Morseq bof ngae Miqyaer nae bae-euq mae laer boftaq-eu taef-aer maqngeur. Ghaqkhaer sanqbof lafkhoer Lurkaf nae bof ngae, aqdui tsawrhaqzaq jeuqle ovle-euq teughaq tiq ghaq-anr nae taef-aer, nyiq ghaq-anr nae maqnga laq? Aqdaq hawr Erbav maqnga laq? Tiq ghaq-anr nae taef-aer Erbav khawf Aqdaq shaqyoeq yurdov-awr nae baenaeq-euq mae arlawq. Nar, hae, Miqyaer bae ngae aqjox bae nga laer ardanq bae-eu sanqbof deuvma 1 deuvzaq 26-anr nae 28-anr par gui ma arlawq. Khoernar, Miqyaer aer-eu, aqdui-euq shaevdzeuf-eu, aqdui-euq arghaer-anr arnaq-anr durni, tsawrhaqzaq-anr bae kar-eu. Khoernar, iqmalavshav-euq ngaqshaq hawr-eu mqtav-euq arjir, cu nya-eu jeqzaq hawr-eu mirtsaq dawqtawvluf, mirtsaq khoertav joejoe-aer kharcan-eu jeqzaq yawqjeq navluf-anr aqyawfmaf nae bi uvlanr taef-a. Khoermirnae, Miqyaer aqyawf-euq shaevdzeuf-anr durni tsawrhaqzaq-anr bae-euq mae. Aqyawf-anr bae ngae, Miqyaer-euq shaevdzeuf-anr durni bae-euq mae. Aqyawf zaqyo aqli hawr-eu zaqmiq aqbur bae-euq mae. Khoerngae, Miqyaer aqyawfmaf-anr dawq ngaeqghae naeq-awr aer-eu, Bawle zale-awr myaqlar baelar-awq. Mirtsaq khoertav jawrbyan jir-awr, mirtsaq-anr ghaqler-awq. Iqmalavshav-euq ngaqshaq, mqtav-euq arjir hawr-eu mirtsaq khoertav kharluv kharlav-eu yawqjeq navluf-anr khawf uvlanr-awq. Teumirnae, Miqyaer aqdui-anr dzoeqdzaq bifnaeq laf-a de. Khoerdeuq-anr maquvlanr-ir minav-aer, aqdui yawqha-euq daefzir-anr yawqha mrlanr dzaw-awr nae ardanq bae kar-eu. Aqmeq. Uqshawq aryamq tsaq ngae tur, muiq paq-aer ghae, muiq yamq muiq, mr yamq mr, dzaq yamq dzaq, yuf yamq yuf laer tur yamq tur arlawq. Yawqha-euq daefzir-anr dzoeqdzaq mrnya nar, yawqjeq yawq-anr khawf dzoeqdzaq mrnya mae. Teumirnae, haeq heugar arlawq, Aqdaq-anr nae Noraq-euq tsuif-anr keuvni dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer laer tiqjeq smr, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr aqyawf-euq shaevdzeuf-anr durni bae-awr dawq ngaeqghae naeq-euq mae. พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ตามพระฉายาของพระองค์ และอวยพรเขา Haleluya. Miqyaer bae-eu taef maqngeur. Aqyawf bosav-eu lafkhoer aqyawf dawq ngaeqghae taq nga arlawq, guiqlanq biftaq nga arlawq, jan nar bae-awr bosav naeqlaf-eu taef maqngeur, bibuq-ir ma laer, shiqbuir lanma nae bibuq-ir ma laer khawf, aqdui-anr sarjax dzaqtaq-euq mae arlawq. Ardanq bae-eu deuvma 5 deuvzaq 1 aqjeq laer aer-a laer, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae nan-anr aqyawf-euq aqghaer arnaq-anr durni bae-euq mae. Pyur 500 baf 1000 baf teu aqsurghaq-euq arbar anr tsaq. พระเจ้าอยู่หัว-euq shaevdzeuf-a. Teumirnae pyur teu-eu pyaeq nar, ผิดกฎหมาย-a de, sanqpaq-anr banq ler-a. Nar ngar aernaeq nya. Nawr lawr nae, nawr khawf tiq ghaq paq-eu mawrkawr piluf-aq, tiq ghaq paq-eu arbar piluf-aq, tiq ghaq paq-eu shaevdzeuf piluf-aq, aqsurghaq arbar pi-eu can saq. Miqyaer-euq mawrkawr, Miqyaer-euq shaevdzeuf pi-anr can mirnae, nawq-anr yaeqbawq saerlu-aer janrkhmq mae laq? Tsawrhaq tiq ghaq tirghaq yawkaq lavtanq lavnar khmq mae laq? Maq lavtanq maq lavnar khmq-a de. Aqgeu ghaq maqkaq, tsawrhaqzaq-anr yaeqbawq saerlu-aer janr-eu teu-aq, Miqyaer aqyawf ghaq-anr muir-eu jeq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer naeq-aer yarkhaq yajaq mae. Miqyaer nae yarkhaq dar gar yadaq-euq mae. Ardanq bae-eu deuvma 5 deuvzaq 2 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, aqyawf zaqyo aqli hawr-eu zaqmiq aqbur bae-euq mae. Miqyaer aqyawfnyaf-anr bae ngae nan dawq ngaeqghae naeq-awr, aqyawfnyaf-anr tsawrhaqzaq laer kur-euq mae. Miqyaer aqli taef-aer bae-euq mae laq? Aqdaq hawr-eu arbaq laer bae-euq mae laq? Erbav hawr-eu miqba laer bae mae. Miqyaer bae ngae-aq, มีแค่สองเพศ aqbur hawr aqli. Nar mirnuiv khof ngar povtser ngae-aq, 11 เพศ jawr-a laer-a le. Aqjox sawr ngaq teu-a lawq. Aqbur aqli, aqbur khawf maqngeur, aqli khawf maqngeur, aqbur khawf ngeur, aqli khawf ngeur, aqli khawf ngeur, aqjox sawr-eu maqsiq nga teu-a lawq. Nar tsuif nuikhof ngar tiqgar par hawmawr-iq, 11 jeq taef-aer maqngeur-eu, tmyav maqtser par jawr nga jeq, 57 jeq jawr nga-aer nga. Aqlaer aqjox sawr dov ngaq teu-a lawq. Jaqmyawf maqtsaq teu-aq, aqjeq mirnae aernar-aq gar maqtsaq laer siqnya le nga. Maqtsaq aqjeq mirnae aernar Miqyaer bae ngae-aq, zaqmiq aqbur hawr zaqyo aqli taef-aer bae-euq mae. Aqmeq. Aqgeu ngae maqkaq, ngaq-euq nuinoeq, ngaq nae dzaw sawr-eu, ngaq nae puq haw mawr haw-eu, ngaq-euq zanrtaq khoftaq navmaqtser-aq, Miqyaer dawq-aq, aqbur hawr-eu aqli, aqli hawr aqbur taef-aer jawr mae laer aertaq-euq mirnae, aqjeq laer jar aer-eu law hawrkhawf, tiqghaq navnav aer-a. Aqli pyeuf-eu khawf aqbur pyeuf-eu laer yi-anr le ngaq jir yi. Aqbur pyeuf-eu teu, aqli pyeuf-eu teu aqbur pyeuf-eu yi-anr le mae ngaq-aq, aqkhar puq khar mawr le ghaq-anr or kar kar-eu yi-anr le nya heu-aq laer geuf nya mae-aq tov-aer. Maqgeuf nya-iq, par anr le khawf yaghaq ler nga. Aqjeq pyeufle laer Miqyaer nawq-anr bae muiq lof-aer nawr daefpoeq-awq. Haleluya! Ardanqbae deuvma 1 deuvzaq 28 tiq nyiq smr. Khoerngae, Miqyaer dawq ngaeqghae naeq-awr aer-eu, Bawle zale-awr myaqlar baelar-awq. Mirtsaq heu-euq khoertav jawrbyan jir-awr, mirtsaq-anr ghaqler-awq. Iqmalavshav-euq ngaqshaq mqtav-anr euq arjir hawr-eu, mirtsaq-euq khoertav kharluv kharlav-eu yawqdaef jeq-anr khawf uvlanr-awq. Arlawq, teumirnae Miqyaer aqdui-anr dzoeqdzaq mrni ghaq bifnaeq laf-euq mae. Arlawq, gar aryamq myanrni yurle de Miqyaer nae baenaeq laf-awr nae dawq ngaeqghae laf-euq mirnae, aqdui-anr baepoeq naeqlaf mae. Ngar yawpoeq ma aer sher. Miqyaer nae baepoeq naeqlaf-euq mae. Nawr-aq yawpoeq nga laer siqnya lar nga arlawq. Aerkhawf nawq arcar marjawr-eu aqnyaf maqsiq nya lar ngaq siq. Nawq-anr khawf baepoeq naeqlaf mae laer aernaeq sher. Aqmeq. Haleluya. Ok, dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq ir ma. Arlawq, khoerjeq Aqdaq-euq zir-anr nae, Aqdaq-euq tsuif-anr nae Noraq-euq tsuif-anr keuvni dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq jeq nga aernar, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf aertsaev taq-euq lof-aer shir-eu jeq hawr-eu shaqzanq-anr yamawr-eu mae. มนุษย์ต้องพบกับความตายและความยากลำบากตามที่ได้ตัดสินไว้แล้ว Arlawq, Lormav deuvma 3 deuvzaq 23 aer-eu, tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-awr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr nae kaq-ir taq-euq ma mae. มนุษย์ทุกคนได้ทำบาปและได้เสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า Tsawrhaqzaq iqbax mr-euq mirnae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer tiqpawf iqma za maqngeur-a de. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer tiqbyan ni bae anr naeq-a. Miqyaer-euq shaevdzeuf tiqbyan ni bae anr naeq-a. Aerkhawf iqbax mr-euq mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer khoer byov-ir-aq, cuiv-ir-aq, te-ir-aq, kaq-ir-aq. Aerkhawf maqbyov tsaev-aq te. Maqbyov tsaev-aq. Teumirnae maqbyov tsaev-euq mirnae tiqghaq tirghaq maq lavsaef khmq-a arlawq. Teumirnae iqbax mr baqdanae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr Miqyaer-euq shaevdzeuf-anr nae kaq-ir taq beugar lar-aq parlar-aq. Lormav deuvma 6 deuvzaq 23 aer-eu, iqbax mr-euq mirnae za-eu arpoeq-aq yashir-eu mae. Shir-eu aer teudawq-aq yaghawq-ir-eu gar aer-eu mae. Yakaq-ir-eu gar aer-eu mae. De, yacawv-ir-eu gar arlawq, cawv-ir-eu gar aer-eu mae arlawq. Yorhaq deuvma 16 deuvzaq 33 arlawq, heubeu yashir-eu jeq keuvle ngaq lawr arlawq, shir-eu jeq javlar ngaq arlawq, mawrdo shir-eu taef-aer maqngeur. Saflar paw khawf Miqyaer-anr nae ghawq tsaev tsaev-eu nar beu shiqbuir lanma nga lawq. Nar mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae shaqzanq yamawr mae laer Sanqpaq Yeqsur nae aertaq. Yorhaq deuvma 16 deuvzaq 33, nawmaf ngaq-euq lafkhoer nuisar of-eu jeq zani, ngar nawmaf-anr garkawv heudeuq aernaeq-eu ma. Mirtsaq khoertav jawr ngae, nawmaf shaq-awr zanq-eu jeq-anr yadaq taef-a. Aerkhawf, nawmaf nuima zif-awr laqkhaq caer-awq. Ngar mirtsaq-anr ghaqler-euq ma. Arlawq, mirtsaq khoertav jawr ngae shaqzanq yamawr mae jer. Uqshoe arlawq, zaqdeuq jir yamawr mae laf aernar yamawr mae jer. Tsawrkhav deuq jir yamawr mae laf aernar yamawr mir-a. Arlawq, teumirnae yamawr-eu khawfni aqjeq-a, Sanqpaq Yeqsur yaghoe-eu nga. Sanqpaq Yeqsur ghaqler ma jeq. Arlawq, teumirnae mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae-aq aqjeq-a laer tiqzir daef-awr nae yashir-eu shir-eu jeq nar, mirtsaq khoertav daef ngae shaqzanq yamawr-eu teu-aq aertsaev taq-eu jeq pyeuf-a. Aqjox-aer tov mawrlar la laer irnov haw-ir ma. Arlawq, Siqzaq sanqbof deuvma 3 deuvzaq 1-anr nae 4 lafkhoer aertaq-euq, mq heu siq-eu uqmov mawrshar-eu dawqtawvluf-eu gharduq aryamq baw-awr, yawqjeq navluf-eu gharduq yamq law jav-eu mae. Daefle-eu aryamq baw-awr, shir-eu aryamq khawf baw-eu mae. Ngoer-eu aryamq baw-awr, laqkhaq caer-eu aryamq baw-eu mae. Tsawrngoer ngoer-eu aryamq baw-awr, garnyae nyae-eu aryamq baw-eu mae. Teumirnae, shir-eu jeq jav-awr nae nar aerma shaqzanq yadaq-eu aryamq yamawr-eu mae. Aerkhawf tiqdzerdzaq-anr ya aer nar, laqkhaq caer-eu yawmuiq dzerdzaq-anr khawf yamawr mae. Arlawq, teumirnae yawdaef daef-eu lafkhoer-aq heu mawrlar-eu mae. Teumirnae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer-a laer tiqkawv lof aer ma. Tiq nyiq smr, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf aertsaev taq-euq lof-aer, shir-eu jeq hawr-eu shaqzanq-anr yamawr-eu mae. มนุษย์ต้องพบกับความตายและความยากลำบากตามที่ได้ตัดสินไว้แล้ว Aerma aqjeq laer ตัดสิน taq laf aqjox mawrlar la laer hae, ardanqbae-eu sanqbof deuvma 5-anr nae deuvzaq 3-anr nae gui ghae ma. Arlawq, tiq nyiq smr, Aqdaq 130 khof khawflar ngae, aqyawf-euq o nae aqyawf-euq shaevdzeuf-anr hawr-eu aqyawf-euq aqghaer arnaq-anr dur-eu zaqyo tiq ghaq jawrle-awr, aqyawf-anr Seqtav laer myanrnaeq-euq mae. Aqdaq Seqtav jawrle-euq nar, mirtsaq-euq khoertav 800 khof daef-awr, zaqmiq zaqyo yawqdeuq yawq khawf par jawrle-euq mae. Khoermirnae, Aqdaq arnan aryamq dawqtawvluf 930 khof daef-awr shir-euq mae. Seqtav 105 khof khawflar ngae, Ernoq jawrle-euq mae. Seqtav Ernoq jawrle-euq nar, 807 khof daef-awr, zaqmiq zaqyo nuideuq par jawrle-euq mae. Khoermirnae, Seqtav arnan aryamq dawqtawvluf 912 khof daef-awr shir-euq mae. Ernoq 90 khof khawflar ngae, Gernaq jawrle-euq mae. Ernoq Gernaq jawrle-euq nar, 815 khof daef-awr, zaqmiq zaqyo nuideuq jawrle-euq mae. Khoermirnae, Ernoq-aq, arnan aryamq dawqtawvluf 950 khof daef-awr shir-euq mae. Armyanr myanr daef nga arlawq. Iqnan daef-eu myav maqtser tser myav ghawqmya ghaq aer-eu-aq, heu ngae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer cuiv-ir-euq mae, byov-ir-euq mae. Maqbyov tsaev-aq, aerkhawf byov-ir-euq khoer, iqnan-aq par byov dzaeq-ir-euq mirnae, par cuiv dzaeq-ir-euq mirnae, daefzir nymr le-euq mae laer dawqtsuif puir-eu deuq jawr-a arlawq. Haegar hawngae tiqjawr, iqnan 10 ghaq-euq tsawrmyanr garkawv dzaw le de. 10 ghaq aer gar heugar armyav ghaq-euq tsawrmyanr anr nga. Aqdaq, Seqtav, Ernoq, Gernaq, arlawq. 10 ghaq-euq garkawv aertaq-eu gar, haegar heudawq ngaeqpov ngaeqlav lav-eu gar ya hawmawr-a de. Mirtsaq khoertav armyav khof daef-awr, zaqmiq zaqyo yawqdeuq yawq khawf par jawrle-euq mae laer, ghoeq ghaq-eu gharduq heulof aertaq. Noraq maqkeuv lar-eu mirnae maqaer keuv taq nae maqngeur lawnmr ma. Nar, yaef pov-aq, heumyav khof, arnan aryamq heumyav khof daef-awr shir-euq mae laer yaef pov aertaq. 10 ghaq-eu garkawv yaef pov aertaq haer, nyiq ghaq gar ir-aq hawr nae, teungae keuvni-aq Noraq-euq shir-eu garkawv maqkeuv lar-aq siq. Tiq, aerkhawf tiq ghaq zanqler paq-aer Ernoq laer kur-eu ghaq, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, Miqyaer nae can-awr nae maqshir ni, Miqyaer nae jawrle-eu mirnae, tiq ghaq-iq maqpar yamawr-eu mae laer aertaq. Aerlawr hawrkhawf heugar siqlar, Ernoq tiq ghaq maqngeur nar, yawqghaq navluf yasiq mae. Arlawq, teumirnae, hae, aqyawfmaf daef-awr nae, zaq jawrle-awr nae shir-euq mae. Teu-aq, aertsaev taq-eu jeq bi nga. Haegar dzawgeuf Ardanqbae-eu deuvma 3 deuvzaq 16-anr nae gui-aer ma tiq nyiq smr. Miqyaer zaqmiq aqbur khoerghaq-anr aernaeq-eu, Nawr aqnyir piluf ngae, ngar nawq-anr shaqzanq bi nafler-awr, nawr nar duidui-eu lafkhoer zaq ya ciq taef-a. Nawr nawq-euq khaqdzerzaq-anr nawq-euq nuikhanr bi geufmawf-eu khawf, nawq-euq khaqdzerzaq nawq-anr uvlanr taef-a. Khoernar, Miqyaer Aqdaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr nawq-euq miqzaq-euq tersar-anr narhaq-awr, nawr arbawr heubawr-euq arsiq taq pyav dzaq laer ngaq nae dawq bif-eu heubawr-euq arsiq pyav dzaq-euq mirnae, nawq-euq baqdanae mirtsaq-eu yarkhaq yaqkhaer yaq-eu gar yadaq taef-a. Nawr maqshir tiqzir mirtsaq-anr shaqshaq zanqzanq-aer mr-eu lafkhoer yadzaq taef-a. Mirtsaq-aq, nawq-euq gharduq aqgan bawduv hawr-eu yarsaq ghawqkhaq daeflar-awr, nawr-aq, daega-euq sanqlanq ghawqdar deuq yadzaq taef-a. Nawr-aq, mirtsaq-anr nae dovlar-euq lof-aer, mirtsaq-anr maqghof khof-ir khoerkeuvni, myavpyawq-anr kuqpyur juni mr-eu lafkhoer dzaq-eu jeq yadzaq taef-a. Nawr-aq, mirtsaq pyeuf-eu mirnae, mirtsaq parya pyeuf khof-ir-eu mae. Miqyaer yarkhaq iqbax baqdanae lawr, yarkhaq dar ngaq, yarkhaq dar-euq khoer gar mr-eu lanqnaeq-eu maqngeur-a de. Aerkhawf mr-eu bi shaqdzaeq lar ngaq, iqbax baqdanae aqgan javlar mr-eu shaqlar kawqpyur kawqtsar juni nar, daefngae shaq-eu shaqzanq yamawr-eu taef-aer maqngeur-eu aqjeq nga. Shir-eu aryamq khawf bi keuvle taq nga. Ngar haw-ir haeq gar death clock laer kur nga. Shir-eu naqliq laer lawr. Nawq-euq arkhof วันเดือนปีเกิด dawv-anr ghae-awr nae lawr, nawr aqmyan yashir nga laer aernaeq laf-eu. Aerma, nawr yakhawf dawr nar, nawr yashir-eu kawrdzaeq, arlawq, maqsiq yawqjeq yawq lokeu daef-ir laer ngawq daef-aer can khoer daef-ir shir shir laer keuv ngawq keuv nar beu, daef-eu arnan aryamq khoer lawr, par par civ-ir maqsiq lawr. Ghaq kharngeur jeq dawv-anr nae nawr-aq, เท่านี้วินาที yadaef ngaq de laer aertaq nga. Yawkawr yawmyav baw laer nae maqngeur lawnmr-aq yashir nga arlawq. Shir-eu naqliq, arlawq, shir-eu-aq yawduq baw mae. Aerkhawf tiqghaq tirghaq maqdur ler nae maqngeur lawnmr-aq. Aermirnae khawf tsawrshir dmq ler. Teu janr nya laer haer beu saf mr ci-a laf teu laer. Awq maqngeur nar khoergar kurte-anr paqtur-anr khoerdeuq lof-aer aer janr la laf teu laer maqngeur-a aernaeq. Aqda zaqyo, yawshawr saflar-anr jan-awq laer toeqmaeq naeqlaf-eu nga laer aqbawr tuf arlawq. 85 khof khawrlar-euq gar nar, aqyawf Kalizaq geuflar ngae tiqjawr aqyawf laer-a. Khoerjeq aqma nae shir nae narhaq, Kalizaq geuflar yawmuiq mya laq laer narhaq nar, aqjox-aer le teu, arhu mar-iq, yawdaef daef-eu heu-aq miqdzaq puiv lof-aer lanrtuq ni lafkhoer khawf miqdzaq puiv lof-aer dur, Sanqpaq Yeqsur janlar nya laer miqdzaq khoer shaevmif naeq-awr nae, nuima sarlaevni, jofngaerni, nuima sarlaevni ghae lar-awr nuisar za-awr nae arnavni muiq-eu nya laer, ardanqbae ngae nae jan-awr nae nar, mirnan daefpoeq mae. Daefpoeq-awr nae poeq-eu jeqbir bif-a. Poeq-eu jeqbir khoer-aq mirtsaq pyurshuir nymr maqngeur-eu Yeqsur-anr jan-eu jeq. Aqyawf jeqbir aqjeq bif-a aernar, aqyawf ha paeqzaq, 20 30 ghaq byan-eu jeq-aq, aqyawf ha paeqzaq-anr mqtav mirkhanq bifnaeq ya. Haleluya! Mqtav mirkhanq bifnaeq ya. Sanqpaq Yeqsur jan-eu baqdanae shiqbuir lanma nae buq-ir-eu jeq, zarzir oeqzir tserzir keuvni daefpoeq ya mae. Jaceuq deuvma 116 deuvzaq 15, deuvzaq 15 aer-eu, Ya've Miqyaer-euq tsawrhaq deuq shir-eu-aq, aqyawf-euq maeqshi zawr poeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer nae yajawr ler-eu-aq, Pirlirpiv deuvma 1 deuvzaq 21 ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngaq-euq gharduq ngar daef-eu-aq Kali mae. Ngar shir nar ngaq-euq gharduq jirjeuq ma. Shir-eu teu-aq smq-eu maqngeur, byov-eu maqngeur, jirjeuq zale. Jaceuq deuvma 30 deuvzaq 5 aer-eu, uqcif mirlanr-aer yangoer-eu lawr khawf, uqshawq paw laqkhaq caer-eu jeq keuvle-eu mae. Uqcif paw yufkhav-euq khoer lawr, uqshawq paw noeqlar nga. Mirtsaq khoertav yufkhav-euq khawf, mqtav mirkhanq-anr uqshawq paw noeqlar-euq mae. Aqmeq. Teumirnae tiqdzerdzaq aernar heu-aq iqbax-eu baqdanae aerkhawf Miqyaer yarkhaq dar khawf Miqyaer aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq-eu mae arlawq. Teumirnae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf aertsaev taq-euq lof-aer shir-eu jeq hawr-eu shaqzanq-anr yamawr-eu mae. มนุษย์ต้องพบกับความตายและความยากลำบากตามที่ได้ตัดสินไว้แล้ว Nar teu dzawgeuf-eu jeq teu aqgeu gar nae dovlar nga aernar, ardanqbae-eu deuvma ngaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq toeqmaeq nga. Aqyawfmaf-euq tsawrmyanr teu lawr, Aqdaq laer aernar tsawrhaq laer aermawf nga. 930 khof daef Seqtav laer aernar, aertsaev-euq laer aermawf nga. De, aqyawf 912 khof daef-a. Ernoq laer aernar, shirnya-eu, arlawq, martaf laer aer nga, aqmaqtaf maqngeur de, martaf aernar shirnya-eu. Aerma yashir mae, aerlawq, shir-eu jeq piluf-a, iqbax mr-euq mirnae, aerma, maqngeur lawr nawr Miqyaer mqmaq maqbyav zarzir bidaef-eu lar nga, Eqdeq yarkmr lafkhoer. Aerkhawf, shir-eu jeq keuvle-euq mirnae yarkhaq yadar-eu mae, shaqzanq naf-eu jeq. Haeq teumirnae, tsawrhaq teu oeq ghaq-euq tsawrmyanr haw jeq ngeur nga laq? Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf aertsaev taq-euq lof-aer shir-eu jeq hawr-eu shaqzanq yamawr-eu mae. Taqdawq nae tiqkawv lof tiq nyiq smr, มนุษย์ต้องพบกับความตายและความยากลำบากตามที่ได้ตัดสินใจไว้แล้ว Iqbax baqdanae aertsaev taq-euq. Haeq teumirnae, teu oeq ghaq-euq tsawrmyanr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu laer tsawrmyanr myanrnaeq-eu naeq-aer dawqtsuif jir dawq-anr taq-a arlawq. Ardanqbae deuvma ngaq deuvzaq ngaq khoermirnae Aqdaq arnan aryamq dawqtawvluf 930 khof daef-awr shir-eu mae. Arlawq, maqngeur lawnmr-aq, iqbax maqngeur lawnmr-aq maqya shir-aq. Ardanqbae-eu deuvma smr deuvzaq 19 tiq nyiq smr, nawr-aq mirtsaq-anr nae dovlar-euq lof-aer mirtsaq-anr maqghof khof-ir-euq khoerkeuvni, myavpyawq-anr kawqpyur juni mr-eu lafkhoer dzaq-eu jeq yadzaq taef-a. Nawr-aq mirtsaq pyeuf-eu mirnae, mirtsaq parya pyeuf khof-ir-eu mae. Yashir mae. Nar yashir ngae tiqjawr, shir-eu taef-aer maqngeur, aqjeq nga yawdaef daef ngae yashaq mae. Heu-aq aqjeq mirnae la? Tsawrhaqzaq iqbax mr-euq baqda mirnae, Miqyaer nae yarkhaq dar-eu gar yadaq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Teumirnae Heqbyaer deuvma ghoeq deuvzaq 27 tiqkawv lof-aer gui kar-eu tiq nyiq smr, tsawrhaqzaq tiqpov yashir-eu mae laer aertsaev taq-euq mae. Shir-euq nar yarkhaq yabi dar-eu mae. De teumirnae, haeq heu Miqyaer nae tsawrmyanr myanr-eu zaqmyanr myanr-eu gar bi noeqdov-awr nae kurtaq-euq khoer-aq aqjeq nga laer, tsawrhaqzaq dawqtawvluf aertsaev taq-euq lof-aer, shir-eu jeq-anr yamawr, shaqzanq-anr yamawr mae laer aertsaev taq-euq lof-aer, aerkhawf shir-eu teu mirtsaq khoertav shaq-eu navmaqtser, yanrpaq ghae-eu guvlar paq ghae-eu aqjeq nga aernar, shir-euq nar yarkhaq dar-eu jeq jav khoer-aq, mqtav mirkhanq-anr yale la laq, shiqbuir lanma-anr ya ir la laq, Sanqpaq Yeqsur-anr jan nar mqtav mirkhanq-anr yale mae laer darnaeq laf mae. Aqmeq. Nawr Sanqpaq Yeqsur hageuf ghaq ma laq? Sanqpaq Yeqsur hageuf-awq. Shir-aq yawqghaq navluf yashir mae. Aerkhawf yawqghaq navluf-aer mqtav mirkhanq-anr yajawr le maqnga. Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu tsawrhaq taef-aer mqtav mirkhanq-anr yajawr le-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awr nae shir-euq nar khawf mqtav mirkhanq-anr yajawr le ni, nuima zifdan ni yawdaef daef kar-eu. Aqmeq. Teumirnae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf aertsaev taq-euq lof-aer, shir-eu jeq hawr-eu shaqzanq-anr yamawr-eu mae. มนุษย์ทุกคนต้องพบกับความตายและความยากลำบากตามที่ได้ตัดสินไว้แล้ว Garbof khar maqza mirnae มนุษย์ทุกคน laer, ทุกคน laer khoer yurdov nga. Aerkhawf nuima lafkhoer, nuinoeq lafkhoer jav nya siq-a lawq. Ok, dzawgeuf smr jeq tiqjeq ir ma. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq nga aernar, guiqlanq-eu Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq jawr-eu gar oe-awr maeqnaeq tsovnaeq le-eu Miqyaer mae. พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งพระพร เป็นพระเจ้าที่ลงมาสอนมนุษย์ที่พระองค์ได้สร้างไว้แล้วนั้น De, guiqlanq-eu Miqyaer nar guiqlanq huiq-eu Miqyaer arlawq. De, Miqyaer-aq, guiqlanq-eu gawfmaer, guiqlanq bif-eu ghaq, guiqlanq-eu yawsanr pyeuf-eu mae arlawq. Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 17 aer-eu, guiqlanq yawmuiq dawqtawvluf hawr-eu, kufdui byan duidui-eu lafsawq dawqtawvluf meuq-eu khoertav jawr-eu yawshaef-eu Aqda-anr nae oe-euq mae. Aqyawf-aq, povlar parlar-eu narsmr maqbaw-aer, tiqjawr-iq maqpov maqpar lar. Arlawq, mqbae bir baebae ngae aqjox-aer muiq mar-iq, Yaerbof yawoer lafkhoer aqjox muiq ma-iq, yaerbof yawshuif lafkhoer aqjox muiq ma-iq, iqnan keuvni khoerlof muiq-eu Miqyaer mae. Aqmeq. Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 1 hawr-eu deuvzaq 14 laer aertaq, deuvzaq 1, ardanqbae ngae nae dawq jawrluf-eu mae. Dawq khoer-aq Miqyaer naeq-aer jawr-awr, dawq khoer-aq Miqyaer mae. Dawq laer aer-eu teu, aqsurghaq-anr aer-eu samq, aqsurghaq-anr taq aer khof naqlaf haqgar deuvzaq 14-anr haw ma. Dawq khoer-aq shiqshaq pi-awr aqdui naeq-aer jawrle-euq mae. Aqsurghaq-anr aermawf laf? Sanqpaq Yeqsur Miqyaer pyeuf-eu khawf, shiqshaq pi-awr tsawrhaq lof-aer yawdaef daefle-euq mae. Nar daefle-awr nae mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu 30 khof khawvlar nar danqbae-awr nae, Miqyaer-euq dzoeqdzaq-eu garkawv, Miqyaer uvlanr-eu jeq mqtav mirkhanq-eu garkawv maeq-eu mae. Daefpov daefpar-awq, noeqpov noeqpar-awq, daefpov daefpar-awq. Nar aqyawf maeq ngae aqcawq aqjox aer la? Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 29 aer-eu, Yeqsur-aq zanrmaeq-eu deuq lof-aer maqngeurni, aryaq jav-eu tiq ghaq lof-aer maeqnaeq tsovnaeq-eu mae. พระเยซูสอนไม่ได้เหมือนกับพวกฟาริสี สะดูสี แต่สอนอย่างมีสิทธิอำนาจ Maqjan-eu tsawrhaq deuq janlarni, jan-eu tsawrhaq deuq janzif larni. Dzawgeuf-eu jeq smr aqjeq laer, guiqlanq-eu Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq jawr-eu gar oe-awr maeqnaeq tsovnaeq le-eu Miqyaer mae. พระเจ้าแห่งพระพร เป็นพระเจ้าที่ลงมาสอนมนุษย์ที่พระองค์ได้สร้างไว้ Arlawq, Sanqpaq Yeqsur shiqshaq pi-awr nae maeqle-euq mae arlawq. Aerkhawf haeq-eu gar aqjox dovlar la laer gar irnov par aer ma arlawq. Ardanqbae deuvma 5 deuvzaq 12-anr nae, Gernav 70 khof khawvlar ngae, Maqhaqleqlar jawrle-euq mae. Gernav Maqhaqleqlar jawrle-euq nar, 840 khof daef-awr, zaqmiq zaqyo nuideuq par jawrle-euq mae. Khoermirnae, Gernav arnan aryamq dawqtawvluf 910 khof daef-awr shir-euq mae. Maqhaqleqlar 65 khof khawvlar ngae, Jarleq jawrle-euq mae. Maqhaqleqlar Jarleq jawrle-euq nar, 830 khof daef-awr, zaqmiq zaqyo nuideuq par jawrle-euq mae. Khoermirnae, Maqhaqleqlar arnan aryamq dawqtawvluf 895 khof daef-awr shir-euq mae. Jarleq 162 khof khawvlar ngae, Ernov jawrle-euq mae. Jarleq Ernov jawrle-euq nar, 800 khof daef-awr, zaqmiq zaqyo nuideuq par jawrle-euq mae. Jarleq-aq, arnan aryamq dawqtawvluf 962 khof daef-awr shir-euq mae. Hae, zaqmiq zaqyo nuideuq khawf jawrle-euq mae. Nar heumyav khof daef-awr nae shir-euq mae laer yawqghaq navluf arlawq. Aerkhawf heugar tsawrmyanr aqjeq jeq laer aer nga laer, seursur ghaq nga. Gernav tiq ghaq nar lawr, Maqhaqleqlar nar lawr, Jarleq nar lawr, Ernov. Heugar nae dzawgeuf-eu aqjeq-a laer, smr jeq tiqjeq, guiqlanq-euq Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq jawr-eu gar oe-awr maeqnaeq tsovnaeq le-eu Miqyaer mae. พระเจ้าแห่งพระพร เป็นพระเจ้าที่ลงมาสอนมนุษย์ที่พระองค์ได้สร้างไว้ Aer, uqshoe gui-euq gar nae-aer aqjox taf laf? Maqtaf-eu paq nga-iq taf mae de. Aqjox taf lar aernar, uqshoe ardanqbae-eu deuvma ngaq, tsawrmyanr khoermyav myanr par ghofler ma. Aqdaq aernar aqjeq aermawf-a laer, tsawrhaq. Seqtav aernar aqjeq aermawf-a laer, aertsaev-eu. Ernov laer aernar aqjeq aermawf-a laer, shirnya-eu nar. Gernav aernar aqjeq aermawf-a laer, shaqzanq naf-eu, arlawq, shaqzanq myaq-eu, shaqzanq yamawr-eu. Teumirnae, dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq-anr aqjeq laer laer, tsawrhaqzaq dawqtawvluf aertsaev taq-euq lof-aer shir-eu jeq hawr-eu shaqzanq-anr yamawr-eu mae laer dzawgeuf ma arlawq. Nar aerkhawf heupov dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq laer laer tiqpov par gui sher tiq nyiq smr. Guiqlanq-euq Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq jawr-eu gar oe-awr maeqnaeq tsovnaeq le-eu Miqyaer mae. พระเจ้าแห่งพระพร เป็นพระเจ้าที่ลงมาสอนมนุษย์ที่พระองค์ได้ทรงสร้างไว้ Arlawq, aqgar nae mawrlar nga aernar, guiqlanq-euq Miqyaer-aq haeq gar, Maqhaqleqlar laer aernar, guiqlanq-euq Miqyaer, guiqlanq huiq-eu Miqyaer, guiqlanq-eu gawrmaer, guiqlanq bif-eu ghaq pyeuf-eu laer aermawf-a. Nar, Jarleq laer aernar, zafkale-eu, oeka-eu laer aermawf-a. Nar, Ernov laer aernar, maeq-awr tsov-eu Ernoq maqngeur de. Ernoq aernar jeq aermawf nga laer shirnya-eu. Aerkhawf Ernoq laer aernar maeqnaeq tsovnaeq-eu. Haeq teumirnae haeq teu-eu lafkhoer aqjeq laer dawqtawvluf ya aernar aqjeq laer nga. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf aertsaev taq-eu lof-aer yashir-awr yashaq-eu law hawr khawf, guiqlanq-eu Miqyaer-aq, zafkale-awr maeqnaeq tsovnaeq le-eu Miqyaer mae. Aqmeq laer smrmuiq-anr guiqlanq huiqma de. Ok, Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 16-anr nae 20, Yeqsur aqdui-anr maeqnaeq le-euq taef-aer maqngeur, aqdui jir maeqnaeq-ir laer aernaeq laf-a lawq. Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 16-anr nae 20 keuvni tiq nyiq smr, nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq. Aqda, Zaqyo hawr-eu Yawshawr Saflar-euq tsawrmyanr-euq uqmov aqyawfmaf-anr bartirsaq mrnaeq-awq. Ngaq nae nawmaf-anr biftaq-euq dawq yawqdawq navluf-anr aqyawfmaf narhaq geufni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma. Aqmeq. Haeqsher, Sanqpaq Yeqsur nae maeqnaeq-eu lof-aer aqduimaf maeqnaeq-ir-awq. Ya maeqnaeq-ir-a. Teumirnae Miqyaer Sanqpaq Yeqsur khaer-awr nae bi zafkale-euq lof-aer, iqnan-aq Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr khaer-awr nae bi maeqnaeq-ir luf-a. Aqmeq. Teumirnae aqdui kharpuq kharmawr le-euq yawqha paeqzaq-anr sanqbof dzaw nymr-anr gar mr duq-anr kharpuq kharmawr le-euq tsawrhaq-anr Miqyaer-euq danzar dan-awr nae, aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur-anr maqsiq nya, maqhawmawr nya. Aqduimaf-anr hawmawr ngae mae. Miqyaer-anr hawmawr-eu, Sanqpaq Yeqsur-anr hawmawr-eu. Arlawq, aqdui aqyawfmaf-anr Yeqsur daefmaeq daefmawr naeq nar, aqyawfmaf Yeqsur jawrpaw ghoflar mawf-eu mae. Arlawq, 2 Tirmorseq deuvma 2 deuvzaq 15 aer-eu, Nawr Miqyaer-euq maeqshi tsermr haw-eu jeq-anr daq dzeur nya-euq tsawrhaq, shafdawr khar maqza-eu gar, gar mrzaq hawr-eu yawtsaq yawdawr-euq dawq-anr dawrcoeni maeqnaeq nya-eu tsawrhaq pyeuflarni laejae duidui-awq. Deuq teumirnae aqdui Miqyaer-euq dawq yasiq nya-awr, khar ir kharlar gar Miqyaer-euq danzar dan-awr, Sanqpaq Yeqsur danzar dan-awr nae Miqyaer-euq dawq yamaeq luf-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqyawf oeka mae. Oeka-awr nae maeqnaeq le-awr nae, hae, maeqtsaf ir le-eu de. Maeqtsaf ir bur de. Maeqtsaf ir le-eu de. Arciv ghaq khavlar-eu mya. De, teumirnae aqdui Miqyaer-euq danzar dan-awr nae yamaeq ir-eu mae. Arlawq, teumirnae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq lar laer tiq nyiq smr, guiqlanq-euq Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq jawr-eu gar oe-awr maeqnaeq tsovnaeq le-eu Miqyaer mae. พระเจ้าแห่งพระพร เป็นพระเจ้าที่ลงมาสอนมนุษย์ที่พระองค์ Aqmeq, haleluya. Teumirnae hae, teuma ngar ngaq-euq daefzir lawrnaeq-awr nae heu-euq gharduq daefmanr tsanr nga. Heu-euq gharduq yashir nar khawf shirmanr tsanr nga laer, de Sanqpaq Yeqsur hae heu maeqle-eu laer aqyawf darkawq lafyaq khoertav shirdan le-awr nae aqdui-anr maeqtsaf ir-awq laer aernaeq laf-eu mae. Iqnan aqduimaf aqjeq garkawv dzawluf le laer, Aqdaq-euq tsuifgaq Noraq-anr keuvni nar, dzawgeuf-eu tiq yaf tsawrmyanr tiq-anr nae, dzawgeuf-eu tiq yaf Miqyaer aqyawf-euq shevdzeuf-anr durni baenaeq laf-awr nae dawq ngaeqghae naeqlaf-eu mae. Dzawgeuf-eu nyiq yaf tsawrmyanr tiq-anr nae oeq-eu keuvni aqjeq laer aernya laer, tsawrhaqzaq dawqtawvluf aqjeq laer aertsaev taq-eu lof-aer shir-eu jeq hawr-eu shaqzanq-anr yamawr-eu mae. Nar dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq, heugar maqhaw ni khoergar haw nae aer sher. Tiq nyiq smr, guiqlanq-eu Miqyaer tsawrhaqzaq jawr-eu gar zafkale-awr maeqnaeq tsovnaeq le-eu Miqyaer mae. Aqmeq. Ok, nymrpaq dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq ir ma. Dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer naeq-aer can-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-aer mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae. ผู้ที่ดำเนินกับพระเจ้าไม่ต้องพบความพินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ Arlawq, haleluya. Teu aqduimaf siqnya-eu deuv-anr dur nya le. Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 maqhaw ni aer kar-eu tiq nyiq smr, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf, Aertaq ma laq? Khoerjeq can-eu laer aer-eu teudawq, jan-eu laer khawf aermawf nga, daef-eu laer khawf aermawf nga, hageuf-eu laer khawf aermawf nga arlawq. Teumirnae zaqyo-anr hageuf nar, zaqyo-anr naeq-aer can nar, zaqyo naeq-aer daef nar, zaqyo lof-aer daef nar, maqya cawv-ir-a, shiqbuir lanma maqya ir-a. Mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae laer Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 aqduimaf siqnya ma arlawq. Yorhaq deuvma 8 deuvzaq 12 aer-eu, Sanqpaq Yeqsur-euq dawq mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar mirtsaq-euq yawshaef ma. Ngaq-euq maeqnan cantae-eu tsawrhaq yawzanr-euq lafkhoer maqpar can-aer, daef-eu jeq bif-eu yawshaef za taef-a. De, teumirnae Sanqpaq Yeqsur nae can nar, yawzanr-euq lafkhoer maqya can, yawshaef-eu lafkhoer ya can-eu mae. Shir-eu jeq lafkhoer maqngeur-eu, daef-eu jeq lafkhoer, yaqkhaer yaq-eu jeq-eu lafkhoer maqngeur-eu, guiqlanq-eu lafkhoer ya can-eu mae arlawq. Lormav deuvma 13 deuvzaq 13 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, aqdui nanghanr paw daef paq-aer ghae-eu lof-aer daef ghae-awq. Byaeqlaeq shaevdae-aer bui-eu jeq hawr-eu, dzaqnyawq dawryaef-eu jeq-eu lafkhoer maqdaef-aer, jawflaf ni ghae-eu jeq hawr-eu, shiqshaq-eu nuikhanr-euq lafkhoer maqdaef-eu uqtaf, caer-awr myavnav nav-eu lafkhoer taqdaef. Uqshoe aer-eu lof-aer, yaerbof lafkhoer daef-eu laer aer-eu teu can-eu laer khawf aermawf-aq. Teumirnae teugar taqdaef laer aernar taqcan laer aermawf mae. Taqdaef laer aernar taqcan laer aermawf nar, daef-awq laer aernar aqjeq laer aermawf nya? Aqjox siqnya-e. Yawnya mya, yawnya mya. Teumirnae, heugar daef laer aer-eu teu can laer lavpar kar-euq arlawq de. Daef laer aernar can, taqdaef aernar aqjeq laer ya laer. Teudawq lavpar ma de. Lormav deuvma 13 deuvzaq 13 tiq nyiq smr. Aqdui nuighanr paw can paq-aer ghae-eu lof-aer can ghae-awq. Byaeqlaeq shaevdae-aer bui-eu jeq hawr-eu, dzaqnyawq dawryaef-eu jeq-eu lafkhoer maqcan-aer, jawflaf ni ghae-eu jeq hawr-eu, shiqshaq-eu nuikhanr-euq lafkhoer maqcan-eu uqtaf, caer-awr myavnav nav-eu lafkhoer taqcan. Aqmeq. Daef teumirnae, yawshaef-eu lafkhoer can kar-eu yawzanr-euq lafkhoer maqngeur. Jaceuq deuvma 56 deuvzaq 13 aer-eu, Nawr ngaq-euq nuima saflar shir-eu jeq-anr nae bibuq-ir naeqlaf-euq mae. Ngar yawdaef-aer yawshaef-eu lafkhoer Miqyaer-euq maeqshi yacan ni, nawr ngaq-euq aqkuir maqbi coq-ir ni hawpir naeqlaf-eu maqngeur lor. Ngeur mae. Miqyaer maqbi coq-ir ni yawshaef-eu lafkhoer bican naeqlaf-euq mae. Teumirnae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq aqjeq laer-a laer tiq nyiq smr, Miqyaer naeq-aer can-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-aer, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae. ผู้ที่ดำเนินกับพระเจ้าไม่ต้องพบความพินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ arlawq. Ardanqbae deuvma 5 deuvzaq 21-anr nae gui ghae ma arlawq. Ernoq garkawv mae, Ernoq arlawq, Ernoq garkawv arlawq. Ardanqbae deuvma 5 deuvzaq 21-anr nae gui ghae ma tiq nyiq smr. Ernoq 65 khof khawvlar ngae, Meqturseqlar jawrle-euq mae. Ernoq Meqturseqlar jawrle-awr 300 khof byanni Miqyaer naeq-aer can-awr, zaqmiq zaqyo nuideuq par jawrle-euq mae. Ernoq-aq, arnan aryamq dawqtawvluf 365 khof byanni daef-euq mae. Ernoq Miqyaer naeq-aer can-awr, Miqyaer nae aqyawf-anr sheuqkhof davlef-euq mirnae, aqyawf-anr maqpar yamawr-aq. De, Ernoq, Ernoq laer nar aqjeq aermawf-a laer? Uqshoe aer maqlawr dawqtsuif maeqnaeq tsovnaeq-eu. Teumirnae aqyawf-euq daefzir-aq aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu jeq pyeuf-a de. Nar aqyawf-euq daefzir hawsher, 365 khof daef nga. Mirtsaq khoertav de, nar shir maeq laq? Maqshir ni, uqshoe aer-eu lof-aer, Miqyaer naeq-aer can can jawr-eu aqyawf-euq daefzir teu-aq, mqtav mirkhanq, mirtsaq-anr ghanq ghmq taq-awr nae, mirtsaq khoertav can nga laer-aq, mqtav mirkhanq-anr can-eu lof-aer aqyawf yawdaef daef nga. Miqyaer naeq-aer can-eu mirnae lawr. Teumirnae aqyawf mirtsaq khoertav maqpar jawr-euq khawf, mirtsaq khoertav maqjawr le de aqdui heu-aq laer maqpar noeq ler-euq nga. Can can can-eu mirnae, ghaqdoer doer-eu maqsiq ler Miqyaer naeq-aer can-eu mqtav mirkhanq-anr cankeuv-eu aer beu. Aqyawf 365 khof khawf ngae, Miqyaer nae maqshir ni sheuqkhof dav-euq. 365 khof, 365 aer-eu teu aqjeq-eu nanqmyaq deuq. Tiq khof-eu lafkhoer 365 nan. Nar-aq teu aqjeq toeqmaeq naeqlaf nga. Aqyawf-aq, nan-anr nae yawqnan navluf Miqyaer naeq-aer can-euq nga laer toeqmaeq naeqlaf-eu tiqjeq pyeuf-eu mae arlawq. Teumirnae aqyawf-euq daefzir teu-aq, aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq laf gar nae, aqdui hawgeuf dzawgeuf par ghae gar nae, Lormav deuvma 13 deuvzaq 13 uqshoe gui khawf tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr, aqdui nuighanr paw daef paq-aer ghae-eu lof-aer daef ghae-awq. Byaeqlaeq shaevdae-aer bui-eu jeq hawr-eu dzaqnyawq dawryaef-eu jeq-euq lafkhoer maqdaef-aer, jawqlaf ni ghae-eu jeq hawr-eu shiqshaq-eu nuikhanr-euq lafkhoer maqdaef-eu uqtaf, caer-awr myavnav nav-eu lafkhoer taqdaef taqcan arlawq. Yanr-eu jeq yanrkhaeq khav gar yayanr nga arlawq. Dzawgeuf oe jeq tiqjeq aqjeq laer laer tiq nyiq smr, Miqyaer naeq-aer can-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-aer, mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu mae. ผู้ที่ดำเนินกับพระเจ้า ไม่ต้องพบความพินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ arlawq. Uqshoe gui gar nae ardanqbae-eu deuvma 5 deuvzaq 24 aer-eu, Ernov Miqyaer naeq-aer can-awr, Miqyaer naeq-aer, Miqyaer aqyawf-anr sheuqkhof davlef-eu mirnae, aqyawf-anr tiqghaq-iq maqpar yamawr-aq. Jaceuq-eu deuvma 119 deuvzaq 1, tiq nyiq smr, Ya'we Miqyaer-euq zanrdawq-euq lafkhoer can-awr, aerkhar maqza-eu garma-euq lafkhoer can-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Laqkhaq caer-eu jeq yamawr mae arlawq. Mqtav mirkhanq teu-aq laqkhaq caer-eu mirkhanq mae. Heugar dzawgeuf heu oeq jeq tiqjeq aqjox dovlar nya nga laer tsawrmyanr ghofle-awr nae tiqpov par hawle ma arlawq. Ardanqbae-eu deuvma 5 arlawq, guiqlanq laqkhaq caer guiqlanq dawq toeqmaeq naeqlaf-eu, Aqdaq aernar aqjeq aermawf-a laer, tsawrhaqzaq dawqtawvluf, Seqtav aernar aqjeq aermawf-a laer, aertsaev taq-eu lof-aer, Ernov lawr, shirnya-eu, shir-eu jeq yamawr nar Gernav lawr, shaqzanq-anr yamawr mae nar, Maqhaqleqlar nar lawr, guiqlanq-eu Miqyaer, Jarlef nar lawr, zafkale-eu arlawq, guiqlanq huiq-eu Miqyaer zafkale-awr nae, Ernov aernar aqjeq aermawf nga laer, maeqnaeq tsovnaeq-eu maeq-awr tsov-eu laer aermawf mae arlawq. Teumirnae aqyawf maeqnaeq laf nga, can maeqnaeq laf nga, daef maeq daef mawr naeqlaf nga arlawq aqduimaf-anr. Ok, Lormav deuvma 6 deuvzaq 23, tiq nyiq smr, iqbax mr-euq mirnae za-eu arpoeq-aq yashir-eu mae. Aerkhawf Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu mae arlawq. Teumirnae Ernov aqdui-anr daefmaeq daefmawr naeqlaf, canmaeq naeqlaf-euq mae arlawq. Erpersu deuvma 4 deuvzaq 1 aer-eu tiq nyiq smr, ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Miqyaer nawmaf-anr kur-eu lof-aer, kur-euq gar geurni daef-awq. Kur-euq gar geurni canr-awq. Heqbyaer deuvma 11 deuvzaq 5, tiq nyiq smr, Ernov jan-eu mirnae shir-eu jeq-anr maqya mawrni bisheuq dav-euq mae. Miqyaer aqyawf-anr maqsheuq khof-eu minav-aer, aqyawf Miqyaer nuikhanr shirni daef-euq mae laer sarkir jav-eu mae. De, Miqyaer nuikhanr shirni daef-awr Yurdav sanqbof lafkhoer aertaq, guiqlanq dawqmaeq-eu mae laer paraer taq. Teumirnae aqyawf-euq daefzir nae aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq laf, Miqyaer naeq-aer can-awq. Miqyaer naeq-aer can ngae tiqjawr-aq, mqtav mirkhanq mirtsaq khoertav gheugmr-awr nae daef-eu jeq pyeuf-eu mae laer arlawq. Teumirnae gar dzawgeuf oeq jeq tiqjeq aqjeq laer tiqkawv lof tiqpov par ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer naeq-aer can-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-aer, mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu mae. ผู้ที่ดำเนินกับพระเจ้า ไม่ต้องพบความพินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ Nymr pov-aq, dzawgeuf arsaq saq-eu jeq ngaq jeq tiqjeq-ir ma. Dzawgeuf-eu arsaq saq-eu ngaq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur Kali shirdan-euq gar jan ngae, noeqtmq khar za-awr nuisar of-eu jeq hawr-eu ghaqnaq za-eu mae. เมื่อเชื่อในพระเยซูคริสต์ก็รอดจากความหมดหวัง และการรับการปลอบประโลมจากพระเจ้า De, khoerjeq Yeqsur Kali shir-eu gar jan ngae tiqjawr, aqyawf shaqshaq-aer shirdan-eu gar jan ngae tiqjawr aqjeq-a laer, noeqtmq khar za-awr nuisar of-eu jeq hawr-eu ghaqnaq za-eu mae. Noeqtmq khar maqza-eu jeq byov-ir-eu mae. Haleluya. Ghawqshaq shaq-aer ghae jeq yar byov-ir-eu mae. ความหมดหวังอะไรแต่อย่างหายไปในพระนามพระเยซูคริสต์ เมื่อเราเชื่อพระเยซูคริสต์ Arlawq, Maqtaeq deuvma 11 deuvzaq 28 aer-eu, khaqbaev yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq yawqghaq navluf ngar jawr-eu gar lar-awq. Ngar nawmaf-anr ghaqnaq bi naq ma. Haleluya. Deuq teumirnae, nawr aqjeq-eu baqdanae ghaqdoer doer luf-eu nya? Aqjeq-eu baqdanae nawq-eu daefzir kantuif ghae luf-eu la? Sanqpaq Yeqsur jawrgar lar-awq. Aqyawf ghaqnaq naq-eu jeq bifnaeq laf mae. Arlawq, 1 Beqtuvluv deuvma 1 deuvzaq 3-anr nae 5-anr keuvni heulof-aer taq-euq mae. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq Aqda Miqyaer-anr jaceuq kar-eu. Aqyawf ghawqshaq gaq-eu jeq myav duidui-eu lafkhoer, Yeqsur Kali shir-eu, Yeqsur Kali shir-euq gar nae ghofdaef lar-euq gar ghoe-awr, aqdui-anr daef-eu noeqtmq-eu jeq biza ni, aqdui-anr bidaef parlar naeqlaf-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer nae nawmaf-euq gharduq maqcawv-ir nya-aer, maqjawf-ir nya-eu uqtaf, maqpeuq-ir nya-eu jeqbir mq-euq khoertav jeqhmq taq-euq mae. Arsaq saqlar ngae, nawmaf-euq gharduq laeqhmq taq-euq kakhof-eu jeq byacaevni panmaeq naeqlaf-awr, nawmaf kharjan-eu deuq-anr Miqyaer aqyawf-euq baoq nae bosav naeqluf-eu mae. Haleluya! Khaqbaev yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq deuq aqyawf jawrgar lar-awq laer, ghaqnaq bi naq ma laer. Ardanqbae deuvma 5 deuvzaq 25-anr nae keuv ghae ma. Meqtuqseqlar 187 khof khawvlar ngae, laqmaer jawrle-euq mae. Meqtuqseqlar laqmaer jawrle-euq nar, 782 khof daef-awr, zaqmiq zaqyo nuideuq par jawrle-euq mae. Meqtuqseqlar arnan aryamq dawqtawvluf, 969 khof daef-awr shir-euq mae. Laqmaer 182 khof khawvlar ngae, zaqyo tiq ghaq jawrle-euq mae. Aqyawf-anr Noraq laer myanrnaeq-awr, laqmaer aer-eu, Ya'we Miqyaer nae mirtsaq-anr yaqkhaer yaqtaq-euq mirnae, shaq-awr zanq-eu lafkhoer aqdui mrdzaq khawf dawrluf-eu jeq-anr nae, zaqyo heughaq nuisar biza laf luf-ur. Laqmaer Noraq jawrle-euq nar, 595 khof daef-awr, zaqmiq zaqyo nuideuq par jawrle-euq mae. Laqmaer-aq, arnan luf 777 khof daef-awr shir-euq mae. Noraq 500 khof khawvlar ngae, Sheqma, Haqma hawr-eu Yaqpaev jawrle-euq mae. Heugar tsawrmyanr aqjeq jeq laer nga laer, Meqtuqseqlar tiq ghaq, Laqmaer tiq ghaq, Noraq nar Sheqma, Haqma, Yaqpaev laer lawr. Haeqgar Noraq-anr keuvni taef-aer keuv ma arlawr. Haeq khoerjeq Noraq laer, aqyawfmaf-euq tsawrmyanr haeq teu mae. Aqduimaf dzawgeuf gar nae mawrlar-eu jeq aqjeq laer laer, ni shirdan-euq gar jan ngae, noeqtmq khar za-awr nuisar of-eu jeq hawr-eu ghaqnaq za-eu mae. เมื่อเชื่อในพระเยซูก็รอดจากความหมดหวังและรับการปลอบ de. Aqyawfmaf-euq tsawrmyanr hawma ardanqbae gar nae Aqdaq laer nar jeq laer mawf laer, tsawrhaq nar Seqtav aernar jeq aer mawf saq. Aertsaev-euq tsaq nga. Nar Ernoq aernar jeq aer mawf saq. Haer tsaq nga-iq. Nar Gernav aernar jeq aer mawf saq. Shaqzanq nav-eu aqli daqyeqlar aer tsaq nya. Nar Maqhaqleqlar lawr. Guiqlanq-eu Miqyaer. Nar Jarlef lawr. Zafkale-eu. Nar Ernoq lawr. Maeqnaeq tsovnaeq-eu. Nar Meqturseqlar lawr. Meqturseqlar uqshoe teu maqbi mawr-eu siq. Meqturseqlar laer aernar, aqyawf shirdan laer aer mawf nga. Aqsurghaq shirdan-aq? Sanqpaq Yeqsur shirdan mae. Meqturseqlar laer kur-eu khawf yawmuiq nga arlawq. Meqturseqlar nar, arkhof myanr dzaeqdzaeq ghaq nga. Teumirnae, aernar zaq jawrle ngae, arkhof khawf bimyanr, Sanqpaq Yeqsur khawf toeqmaeq mawf nar, Meqturseqlar laer kur khawf yawmuiq nga arlawq. Ok, nar, Laqmaer laer aernar jeq aermawf nga laer. Or, noeqtmq jeq maqjav-eu, tsawrmyanr maqmuiq gar dur nya arlawq. Maqmuiq gar dur-eu khoer, tsawrmyanr maqmuiq nga laer-aq maqya daefcawv-a. Tsawrmyanr maqmuiq nga laer-aq, nawq-euq zaq-anr maeqnaeq nya taef-a. Noraq zaq ciq ngae, aqjeq mirnae noeqtmq khar maqza nga laer aernar, mirtsaq khoertav iqbax taef-aer byan-awr nae noeqtmq khar maqza-eu mirnae kur-euq jeq nga. Aqsurghaq nae kur-aq, aqyawf tsawrmyanr Meqturseqlar nae lawr arlawq. Aqyawf mawr-eu ghawqmyani mawr-euq mirnae, Laqmaer laer myanrnaeq nga, noeqtmq khar maqza nga, หมดหวัง ไม่มีหวังเลย. Aerkhawf ni aqyawf maqdaef cawv ngaq khoerlof-aer. De, tiqghaq nav nav, yawqha-euq tsawrmyanr หมดหวัง laer myanrpar-eu laer ghae ghae jawr-eu jaq le. Aerkhawf, nawr หมดหวัง laer dovlar ngae tiqjawr, nawq-euq zaq bijawr le-awq. Noraq laer nar aqjeq aermawf nga laer, nuima sar-eu, ghaqnaq naq-eu. Teumirnae aqyawfmaf-euq tsawrmyanr nae dzawgeuf-eu jeq ngaq jeq tiqjeq dovlar-eu tiq nyiq smr, Yeqsur Kali shirdan-euq gar jan ngae, noeqtmq khar za-awr nuisar of-eu jeq heu ghaqnaq za-eu mae. เมื่อเชื่อในพระเยซูก็รอดจากความหมดหวังและรับการปลอบ arlawq. De, nuisar maqza-eu jeq-anr nae yabuq ir-eu mae arlawq. Lormav deuvma 14 deuvzaq 17 aer-eu, Miqyaer uvlanr-eu jeq-aq, dzaq-awr dawr-eu garkawv maqngeur-a. Yawshawr saflar-eu lafkhoer tsaq-awr dawr-eu, nuisar of-eu hawr-eu laqkhaq caer-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. De, mqtaef heu nga. Miqyaer uvlanr-eu jeq aernar, mqtav mirkhanq-aq, arlawq, yawshawr, aqdui mirtsaq khoertav mqtav mirkhanq daef-eu lof daefmawf nar, tsaq-awr dawr-eu, nuisar of-eu, laqkhaq caer-eu teu-aq aqgeu gar javla aernar, yawshawr saflar lafkhoer yawdaef daef ngae yamawr-eu mae arlawq. Ghaqkhaer deuvma 3 deuvzaq 19, tiq nyiq smr, noeqpov noeqpar-awr daefpov daefpar-awq. Khoerlof-aer janr nar, Miqyaer nawmaf-euq iqbax sivdzae naeqlaf-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi lavshuif-eu aryamq keuvle taef-a. Lavshuif-eu teu aerma, aqjox lavshuif la? Iqbax mr-awr nae shir-eu jeq, nar-eu jeq, shaqzanq daq-eu jeq keuvle-a. Aerkhawf lavshuif-eu nar, iqbaxzaq pyeuf-eu khoer tsawrshawr bipyeuf lar-eu, laqkhaq maqcaer-eu khoer laqkhaq bicaer lar-eu, Eqdeq yarkmr lafnyir jawr-eu khoer, Eqdeq yarkmr lafkhoer sheuqkhof laf-awr nae, aerma, aqyawf-euq lafkhoer nuisar khawf za, aqyawf-euq lafkhoer ghaqnaq khawf zani gharduq, Miqyaer aqdui-anr aqyawf jawrgar bi ghoflar mawf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae haegar ardanqbae-eu deuvma ngaq, ardanqbae ngae ngar aqjox-aer yamaeq-a laer maqsiq nya. Aerkhawf ngar tsawrmyanr haw-aer ngae tiqjawr, aqyawfmaf aqyawf myanr aqyawf teugar mawrlar arlawq. Teumirnae dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq aqjeq laer laer tiq nyiq smr, Yeqsur Kali shirdan-euq gar jan ngae, noeqtmq khar za-awr nuisar of-eu jeq hawr-eu ghaqnaq za-eu mae. เมื่อเชื่อในพระเยซูก็รอดจากความหมดหวังและรับการปลอบ arlawq. De, aqyawfmaf-euq tsawrmyanr tsermyanr teu-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-anr taq lawq hawr ngaq. Haeq heugar haw nae aqjeq nga laer nar, tsawrhaqzaq dawqtawvluf aertsaev taq-euq lof-aer, shirnya-awr shaqzanq yadaq-eu khawf, guiqlanq huiq-eu Miqyaer mirtsaq khoertav zafkale-awr maeqnaeq tsovnaeq le-euq mae. Khoernar, shirdan naeqlaf-eu mirnae, noeqtmq khar maqza-eu jeq byov-ir-awr noeqtmq khar zalar nga lawr. Khoerngae tiqjawr nuima sarlar-awr nae ghaqnaq za-euq ma. Aqmeq. Haeq teumirnae, Aqdaq-euq tsuifga Noraq-anr keuvni arlawq, aqyawfmaf-euq tsawrmyanr nae dzawgeuf-eu jeq yurdov ma arlawq. Ngaq jeq, ardanqbae jeq aqjeq laer laer, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr aqyawf-euq shaevdzeuf-anr durni bae-euq dawq ngae ghae naeqlaf-euq mae. พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ตามพระฉายาของพระองค์ และอวยพรเขา Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf aertsaev taq-euq lof-aer shir-eu jeq hawr-eu shaqzanq-anr yamawr-eu mae. มนุษย์ต้องพบกับความตายและความยากลำบากตามที่ได้ตัดสินไว้แล้ว Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, guiqlanq-euq Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq jawr-eu gar oe-awr maeqnaeq tsovnaeq le-eu Miqyaer mae. พระเจ้าแห่งพระพรเป็นพระเจ้าที่ลงมาสอนมนุษย์ที่พระองค์ทรงสร้างไว้ Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, Miqyaer naeq-aer can-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-aer, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae. ผู้ที่ดำเนินกับพระเจ้าไม่ต้องพบความพินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, Yeqsur Kali shirdan-eu gar jan ngae, noeqtmq khar za-awr nuisar of-eu jeq hawr-eu ghaqnaq za-eu mae. เมื่อเชื่อในพระเยซูก็รอดจากความหมดหวังและรับการปลอบ Haleluya! Nymq mr myavnuiv nuitaeq-awr guiqlanq tiqpov shar ma arlawq. Or, ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, iqnan ngaq ha Aqdaq-euq tsuif-anr nae Noraq-euq tsuif-anr keuvni, tsawrhuiq tsawrma 10 ghaq-euq garkawv-anr tafler-awr nae, aqyawfmaf-euq tsawrmyanr teu-aq, maqyaef maryaef-aer maqngeur law hawr nga. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqanr taq-euq dawqtsuif naf-eu tsawrmyanr law hawr nga laer ngaq ha dzawgeuf ma. Nawr Eqdeq yarkmr-anr tsawrhaqzaq coq-ir nar, ardanqbae-eu sanqbof deuvma 3 deuvzaq 15-anr nawq nae sarjax dzaqtaq-euq khoer maqbi byov-ir ni, tsawrhaqzaq maqbi tsaef-ir ni, nawr guiqlanq dawq maeqmawf-eu teu, iqnan tiqzir sar tiqzir lar dzeur ghae-awr nae ngaq ha Aqkaqzaq-anr khawf bi gaq keuvlar naeqlaf-eu mirnae nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma de. Iqnan taq-iq mirkhanq ma mirkhanq-aq, Aqkaqzaq ghawqmyani janlar taq-euq mae. Aerkhawf, zanrtawq-eu lof-aer taef-aer maqngeur, aqdir aqmar nawq-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq pyeuflar nyani khawf, Kalizaq ma laer aer-eu tsawrhaq deuq ghaqkhav lar nyani nawr gar mr naeqlaf, nawq-euq guiqlanq dawq-anr bi ghovshaw-awr nae, hawr nae maqjan-eu tsawrhaq Aqkaqzaq ghawqmyani jawr-aq siq. Taq-iq mirkhanq-anr maqaer, ma mirkhanq-anr maqaer, Laqo mirkhanq hawr Vietnam mirkhanq lafbui mirkhanq mar ngar dzaeqdaq-or, nawr ghawqshaq gaq-awr nae ngaq mirkhanq shif mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqzaq-anr guiqlanq dawq bi gaq keuv-ir ni, ngaq ha heugar jawr ma. Nawr ngaq ha nuima-anr toeqciv laf-awr nae, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav zafkale-awr nae maeqnaeq tsovnaeq le-euq nar, ngaq ha-anr maeqnaeq tsovnaeq-ir-awq laer khaernaeq laf-eu gar, khoer dawq khoerdawq-anr taqhuiq-awr nae dov-ir-awr nae guiqlanq dawq maeq-ir nyani khawf cawba naeqlaf. Aqyawf ghaq aqyawf tiq ghaq tiqdzer dzaq-anr nae kharcuiv-eu guiqlanq shar-eu khoernae nar khawf bif-awr damq-eu dawqdae gar mawr haw-eu aqcawq bi dov ni khaer ghae-eu nar noeqtmq ma tiqnan keuvlar ngae-aq, Aqkaq Kalizaq ghanrcae nae mirtsaq naqliq dovlar-awr nae daefzir lawrnaeq peuq-eu tsawrhaq dovlar-awr nae nawq-euq guiqlanq dawq maeqnaeq-ir-eu gar yamawr taef-a. ACY khawf nawq-eu guiqlanq bi keuv lawr, FAC khawf nawq-eu guiqlanq bi keuv lawr, ICANN khawf nawq-eu guiqlanq bi keuv lawr. Aqkaq Kalizaq nuima tiqsiq-anr taef-aer taf-awr nae nuima km-awr nae nawq-eu yawshaef khanqsaer dovlar ni Aqkaqzaq-anr guiqlanq dawq bi gaq doe ni, nawr ngaq ha Aqkaqzaq ghanrcae gar mrle naeqlaf. Haeq gar nawq-eu dawq yagaq-eu yawqghaq navluf khawf, Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr, yawshawr saflar naeq-aer dawqpae taeq ni cawqcawq-eu mirnae, yawshawr saflar-eu arsiq ghoeq siqlof bisiq le lawr laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.